Gari kedambom Apache a-bike aphan patong tekang phir ajok inut apran kedam nang. Inut 62 arta Kareng Ronghangpi kesar kekre apor ahutsi inutvet inglong angbong kachobo chenang. State BJP ST Morcha atum ta Prime Minister Narendra Modi amahang kethek arni katalon dun. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jorbon Killingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Chiti niphai 16 arni kangsam porphai 4 ra chitim malom Dillai pen Hanjanglangso kacheleng atovar Hidipi Lekthe arong along AS 09 H 0407 Apache a-bike aphan pangthek thekthe amotor kapatong tekang phir ajok inut apran dam nangjuilo. Bangso aphuthak ahem asor akorte pen nangkethandun ateng ke Kangbura Terang hem isi angbong pen akebisi lo. Lapen alangli ke Hidipi Desoi Kro arong amekar lo. Alangli ke MS Bajaj Company alongsi motor katevar asaisi choklemdunbom. Labangso akesung kepho arni company along kadokave asai chepatang tekang-et pen aphi Lakhijan pen Hidipi an ahem kachevangbom ahutsi pangthek thekthe amotor patong tekang phitlo pusi chethan. Lapuson apor ahut adung arai kedo arat atum tongsekot pen Bokajan Civil Hospital along an sei kelangji aphan ponlo. Bonta aphu along ahir ingtangrak kero ajok hospital along kele pen malomso aphi ke achethe avedetlo. Karlitang Kangbura Terang arong chevoijui pen aphi achor lapen asomar banghini atum aphan chepamu tekanglo. Bangso aphuthak Dillai Police atum ta birta longdunsi kethitang abang arpum postmortem aphan Diphu arongsopi an ponlo. Halapu Borjan Constituency MAC, KAAC Chairman Longki Timung sitame arjudunlongsi tongsekot pen kesung kepho ahem asor atum aphan ning kangsam pen tangka kerap pajir tekang. Accident pu apor ke 4:30 baji apor. Pen accident amen ke Kangbura Terang. Neli mo kebisi lo. Nelitum korte bangpho do. Akleng simen Mongol Terang avelo, lata avelo. Non dolang, Doloi Terang do. Kristen Terang do. Lapen Ingjir Basapi Terangpi do. Lapen dothulang Basa Terangpi. Lapen neli men ke Gobind Terang. Konat pen kevangsi accident long pablo? Alangli MS Bajaj Company along ningkan phli lo dak gari chosolai bom. Konat adim? Lukhian lo. Abang ke pini kam shooting det pen gari kam along chibikang pen ani bike tame pen apuja do pu hadak pen chicham-et si dumper he solai le he. Abang ke bike abang ke alang hem chevang aphan pu chicham-et je-et si pu vangbom ahut mat ani wrong side le bang ta kali, ani side si pu vangbomlo. Iman ke kopi koson pen gari mane tongkang phitlo. Masi konat angdeng lo tongkang? Tongkang adim ke Lekthe arong. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Monit akai along pangri pangdot endet aphi seta jongsi eso eso ave pulote kesar kekre apor ahut, jakong kebop apor ahut kedo kethak penang alang kesung dota thek binong. Lasonsi Kareng Ronghangpi alangli arta 62 apor setame aso asu kave lapen achor chevoidet pen aphi abang ke inglong angbong inutvetsi boche sonsi nangkoklo. Labangso kiprit thang ahem aphan nanglitum ketheklong pen kopi kosonsi kamatha-iklo? Monit kedo ahem putong pudamji ma mate monit kedo kethak ahem putong pudamji? Bonta kali donmarli atum, bangso ahem lake ingjinso meme achor alok kave chot lapu kali, aso asu kave inut ningkan 62 ahemepi ahem. Bangso ahem ketheklong pen ning donojin binong. Ahok, Socheng Dhenta pen Nomati constituency ahoi kedo, Mai Ronghang arong amekar, Karlitang Longsing Teron achor, Kareng Ronghangpi achor alok bangso apirthe pen che-o tekangdet pen aphi, alanglitum aso asu ta kavedet pen ajok, inutvetsi inglong arlok along dothak bomlo. Bangso aphuthak birta kelong pen Karbi Anglong Live apherangke adim aklong along an paledamsi, ahok alamthe rat athengno vanpilo. Alanglitum ke achor chevoidet aphi, Karlitang Longsing Teron chevoidet aphi, la Kareng Ronghangpi, laso ni sarpi mate laso aphi abang ke inutvetsi chobochelo. Inutvet mate inutvet chekedaplo. Madu ta avelo, asomar ta avelo, aso asu ta avelo. Lapu inutvetsi keso ke-un-e pen chenglong, inutvetsi lapusi chesongbomlo. Ahem ari ta avelo, non neli aphi ke la abang alang apaghor lo, mate alang hanan chotun chodang ahem lo sitame, labangso ahem sitame ingjinso meme lo, rak thang anpin lo. kekim kerangpi abang ta avelo. Athema inutvet si kedo pina apotsi anke kesung thektik asonsi thekpon longlo. Kareng Ronghangpi alangli hem along pinsomar mate osomar kavedet ajok hem setame phrit thanglo. Laso ajok chotun chodang adim anta avedetlo. Lapen anparta jonghe le keso ke-un-e pusitame amenasi chelana ponbomlo. Kekim kerangji abangsi kavedet ajok ahem le rak thang setame pusi ningkan kangthim kangthim inutvetsi chobochebomlo. Ningkan throk chinerkep meja do ho. Kalang ma. Nangno vetsi chobochelo he? Nangno do. Oh, na osomar nangso nangsu ke? Ave. Avelo he? Kave che avelo. Oh, nangno vetsi chobochelo he? Mang nangdo do na ko na ne chido lalo. Oh, ante sang han ke konat pensi nangpok chepangrengbomlo? Ma hala rit kene nangpanpichom hajira lo he. Lapensi. Hajira pine dunpo he. Lasi anke han pine chojor. Chojor bom, lasi choklem bom. Konat? Oh. Lalo. Koson nangnoet, an ladak ke inglong bong. Nangnoet kosonsi choboche hailo? Pherere ma? Pherere thang matha ason ave. Oh. Habira api bang matha thithe Karbi dan bichalo. Oh. Nangku ke Karbi anda lapu pela. Oh. An ilang. Oh. Phere thai vela. Phere thai vela. Oh. Ni masi dobom dome bom la. Dome bom lang di. Ni masi dome bom si dobom do. Oh, non anda nang la aningkan nang sosepin lang. Sudunde. Ba arnam nangphan nangkerailo. Lason lo ne pine. Oh. Kareng Ronghangpi hem kedo joi pensi kecho kejun nangji apor ahutsi methang inutvetsi kaboche ajok inglong ajo hanthu, mehek, dungkek pen danglok inglong ahan churidamsi den arong lapen parokhoa hithi along chojordunsi methang kerengji avarsai abangke choklembomlo. Oh, non anda nang la aningkan nang sosepin lang. Sudunde. Ba arnam nangphan nangkerailo. Lason lo ne pine. Oh. Ante la Karlitang Longsing laphan ke nasi chetonglo. Ni ma. Oh. Ha, nang pharang dun na. Kini kini dun thapsi. Bang ta. Hadak si chen chedodet la. Ante nang, school veranda ledun ma ledunde? Dunde, neke dun, bihek na dunde. ABCD thek ma thekthe? Thekthe, ya thekthe lo. Oh. Si thekthe, si thekthe, si dap dap lo. Chet la ke ante kopi amek lo, lahai thek chinilo bo. Ni chinilo. Oh. Oh. Langding na lo. Oh, lalo. Chilo. Lalo, lasi monit akai, lamu lo lata, la kesung keboi, dhok atum ke tangka maha kave pen kesung, school lo charli aphan sami, admission aphan kave pu kesung pu tongvok tongvok abangphu abangphi atum aphan ke lalo. Non alangliphan son son langtha, inutvetsi chobochelo. Chor alok ta avelo, aso asu ta avelo, ahem arit ta ne neliphi theklonglo bo. La, lasonlo, la ana kesunglo. Bangso kahumri dam ahut ning keme pen Karbi Anglong Live apherangke Bikrom Teron ahin pen asap sovet setame Kareng Ronghangpi aphan tangka kerap pajirtekang. Alangli lapuson akesung aphuthak Socheng Dhenta pen Nomati constituency MAC atum kanghon kangjinso pen ingjinso meme Kareng Ronghangpi aphan mesen ahemso lapen dihin amo akerap pipajirpon asonte mesenji. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. State BJP ST Morcha amaiphu Longsing Tokbi japon linsi pini Dhansiri along kedo Jangre osomar atum aphan Kalana Aboha along ingdeng 72 Prime Minister Narendra Modi mahang kethek arni alir acham pen katalondun. Pini kithip ketheng arnam Biswakarma katalon arni amatsi India Prime Minister Narendra Modi setame pirthe hachedunlo. Laso ajok pini BJP kekroi arat do-an atum Prime Minister Narendra Modi ingdeng 71 mahang kethek arni alir acham pen katalonpon asai asonthotsi State BJP ST Morcha atum ta Dhansiri along kedo Jangre osomar atum aphan Kalana Aboha alongsi talondunlo. Jangre osomar atum pen mesen ahirjume kelongponji aphan lapen KAAC CEM Tuliram Ronghang keklem kedam kechari keme aning kangsamdun pen State BJP ST Morcha amaiphu Longsing Tokbi lapen kongchunbangpi Tilotoma Hasnu atum japon linsi song along klemrapet abangphu bangphi atum chetodun pen bangso Jangre osomar atum aphan kapado aboha alongsi him kethu ingthandun pen Prime Minister Narendra Modi mahang kethek arni ahirjume pajirdunlo. Lapen alangli achethe akai dingpi arnam keraikomdunverji aphan ahirjume hangpi rinti. Laso ahut Jangre osomar atum aphan kolom, kat pencil lapen ketok abuhi heihui setame ning kangsam pen pajirponlo. Narendra Modi ji 71 birthday উপলক্ষে বিজেপি নেশ্যনেল সভাপতিৰ যি নিৰ্দেশ বা আমাৰ কাৰ্যসূচী, সেইটো হৈছে আমি সকলো অসমৰ আৰু ভাৰতবৰ্ষৰ সকলো ঠাইতে আজি উল্লাহ মালহেৰে উদযাপন কৰা হৈছে। গতিকে আমি বিজেপি এছটি মৰ্চা অসম হৈ আজি এই ধনশিৰি Mission Concern for Children, Dhansiri কাৰ্বি আংলং এই জেগাখনত আমি আহি, আজি এই অনাথ শিশুসকলৰ মাজত আহি আমি আজি এই জন্মদিনটো উল্লাহ মালহেৰে পালন কৰিছোঁ। আজি কেক কটাৰ উপৰি আমি শিশুসকলক আমি কিতাপ, বহী, sanitiser, pencil, mask এইবিলাক বিতৰণ কৰিছোঁ। এই আমাৰ এনে আপ ডাউন হৈ থাকে, হ'লেও সদায় প্ৰেজেণ্ট থকাটো 27, 28 হয়, কেতিয়াবা 30 এবভো হৈ থাকে। হয়। আপোনালোকে গভট এইড পায় কিবা কিবি? গভটৰ পৰা কিবা হেল্প পায়? গভটৰ পৰা মানে আমাৰ ষ্টেটৰ পৰা হয়। এতিয়া এডপশ্যন যোৱা এইবোৰ আৰু চিচিআই আমাৰ দুভাগ আছে, এটা চাহ আৰু চিচিআই বুলি। চাহৰ বাচ্চাবোৰ হ'ব ইনফেণ্ট, যেনেকা 0 টু 6 ইয়াৰ্ছ পৰা চাহ হয়, আৰু 6 ইয়াৰ পৰা এবভ হ'লে মানে চিচিআই সিহঁতে ইয়াত থাকিব, পঢ়িব, সিহঁতৰ এডুকেশ্যন কাৰণে ইয়াত থাকে। আৰু কিছুমান 6 বছৰৰ পৰা নিচতে সিহঁতে এডপশ্যন যাব পাৰে আৰু এইটো দুটা চলি আছে। মানে ষ্টেটৰ পৰা এইটো এডপশ্যন যোৱাৰ কাৰণে সেইটো বছৰতে দিয়ে আৰু। News report, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Karbi Anglong pen Golaghat district ahoi along kedo Borjan LP School jui hidi along klam along Chiti niphai 16 arni, arnisi apharman volleyball kachepate kapadopon. Arni isivet apharman volleyball kachepatepon along kadokave terang kep atum chetongdun pen chepateponlo. Laso angbong pen Arlongpira terang atum kethek soi ajok kehai anong-e chepalongdunlo. Lasonsi Rihalangso aterang atum abang adunthu anong-e chepalongdunlo. Nong-e kapajir amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Sujit Timung lapen manpeng alohi KRAA Koilamati aro maiphu Dakiram Ronghang atum pensi kerem lapen kehai anong-e ta pipajirdunlo. Labangso arni isivet volleyball kachepate along kehai lapen kerem anong-e ta KFA tiripi amei atumsi pidunlo. Mei along kachophapon alohi sarpo KFA tiripi amei amaiphu Avinash Ronghang adular rat asai klembangphu Sujit Timung aphansi chophapon. Laso ahut KFA Nilip aropi amaiphu Bikrom Tokbi, thanbang Ronjit Rongpi, thanbang Hilary Terang, KRAA Koilamati aro amaiphu Dakiram Ronghang, Borjan GB Desoi Rongpi lapen Rupsing Singnar atum pen chenglok penang an arat atum ta chetongdun rinti. Mei along alohi sarpo Sujit Timung lam kejaipon atengke, ilitum Karbi akhei atum ta lo kacharli anatthu thekdun chot ta chokche. Kapathu anatthu ta chepaduk pen kachepaningding abang kenangsot pusi ove kimi atum aphan than parepon. Aphrangsi pini Borjan ahavar Karbi Sai Chotiki Asong aro atum aphan, la Borjan ahavar aphan kethurmi ariso ejang atum aphan kecharli ahin chot kali, kepathu ahin ta itum paphrangdun nangji pu kamatha pen arnisi apharman volleyball tournament kapathu kebipon thek apot alangtum aphan choro piklo. Lapen Karbi Anglong ariso ejang atum lapen jasemet pen Nilip ahavar ariso ejang atum kecharli kachihung asonthotsi khela ahin ta ilitum chihungpon nangji. Pi apot ma pulo tangte kedamtang Olympic along ta ilitum birta alo along lapen kaprek kaprek social media along ta ilitum theklonglo. Manipur animsopi Mirabai Chanu, alangli ke inut boxer lo, alangli kacheteng ajoine pen alangli Manipur lapen India aphan nongnam vanpilo lapen thetan thetan nongnam ilitum birta alo along theklongbom. Lasi ilitum khela ahin le ilitum ning chepahang pulo tangte ilitum api apo atum aphan lapen ilitum ahavar aphan ta nongme mesen vanpi thekji. Lasi non kethurmi ove atum ilitum khela ahin ta ilitum ning chepahangdun nangji. Lapen mo pen nanglitum karju non iphrang kevangji aphan jasemet pen Karbi Anglong riso ejang atum aphan kepathu ahin anat kangthurponji aphan. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.